Thlalang nai bi ah hin na di a riam maw? Na cathiammi na zoh ah hin hawi na tluh deuh lo caah na phunzai tawn maw? Na sam hawi tluk i a sau lo ah hin na lungre a thei maw? Na hnar le hawi hnar ai lawh lo deuh tikah hin na lung a rawk maw? Na fale hawi tluk i an pitpuam lo le an cut an cun lan lo tikah na lung a rawk maw? A zeite set hi dah thluachuah na ti lengmang mi hi a si. Cun zeipaoh te kan tuahnak ah kan kut kan i tlai i God bless you kan in ti lengmang mi hna le thluachuah Bawipa nih in pe ko seh na ti lengmang mi khi na mitthlam ah zeidah na cuanter mi si? Na hawinu kha Pathian nih thluachuah an pe seh tiah na hei ti sakaw, na ti ning te cun Pathian nih thluachuah cu hei pe seh law zei khi dah na hei tum mi, na hei tum piak mi khi si. Kannih nih thluachuah te kan ruah cemmi cu phaisa. Thluachuah kan ruah cemmi cu cathiam. An si ko ee, phaisa le cathiam zong cu thluachuah lakah ai tel ve mi an si. Jeim nih tette khanmi cu zei thil ṭha vialte hi van i ummi Pathian sin a rami an si tiah a hmaan ko. Sihmanhsehlaw Baibal nih mi thluachuak a timi hi muidawh zong nan si lo. Muidawh nan si lo ahcun a chia deuh chinchin cu a si lo a fiang ko. Cathiam zong nan si lo, cathiam zong mi thluachuak nan si lo ahcun cathiam lo chinchin cu chim hau loin kanmah tein kan i kin i kan i thei ko. A si ahcun mi thluachuak kan timi hi zeidah a si? Baibal nih mi thluachuak pa, mi thluachuak nu a ti lengmang mi hi zeidah a si? Nanmah innchungkhar rengreng hi zeitindah thluachuah hi nan i tah ve hrim ning a si? Mah hi dawkaw kan nganh tawnmi a si cu. Laitlang lei nan nu le nan pa kong ka vun chim lai. A ngaih cu nuam lo taktak nain nan duhmi lawng chim ding ah ka ra lo i a herhmi chim ding ah ka ra i. Nan nu le nan pa kha phone nan chawnh tik hna ralrinnak zong pe deuh hna u. Nan nu le nan pa kha zeihmanh chim khawh zong an si ti lo. Zeicahtiah cun nanmah hi pali America nan phak cang caah khan si. An fale America pali pathum hrawng phanmi cu an ka thik ṭha taktak. Ruak inn zong ah an ka thik ṭhat ding cu an aw hi America aw bak si. Khoi maw America hrawng a thei dih le uktu khen lo i an ke rang keden rang pipi kha nan kuat hna maw? Zeidik an i cawk cu hngal hlah. Ruak inn ah an ke khan thek i an biachim au a ngan ning cu khuaruahhar taktak. America a rawh lo chung cu kan nih chung cu kan pawṭam ti lo ti hna dawh nan pa le pawl nan chim cu. Pumh zong an duh ti lo cu. An ṭhang tuk cang. Phaisa nan kuat tuk hna i TV hram ah an ṭhu lengmang i zan pumh te hna cu a phung si ti lo. Dei au cang an ti, an ṭhangcho tuk. Ca kan duhmi hna cu phaisa nan kuat hna lai fate hi ka pa na piangthar maw, ka nu na piangthar maw, na pianthar lo ahcun hmaithla phaisa kan kua bak lo tiah rin kan cah piak lengmang hna. Pulpit cung i kan au lengmang nakin nanmah phaisa kuatu ralrin pek hi sullam a ngei ve dawkaw. Amah taktak. Lai le nih kan tahmi cu inn ṭha deuh ngeih kha thluachuah ah kan ruah. A si ve ko, inn ṭha zong cu Bawipa sin a ra ko sinain Baibal nih mi thluachuak a timi hi kha pawl kha an si hrimhrim lo. Kha pawl kha zeitintiah ti Baibal nih Gentile mi pawl nih an kawlmi hna tiah a timi an si. Gentile mi nih an kawlmi hna thil an si tiah a timi kha dawkaw kannih nih thluachuah tahfung ah kan rak ruah ziar cu. A poi taktak. Zei ruang dah kan ruah ti cun nangmah nih an pei Bible na rel lengmang lo cu. Evangelist nih zeitin kan in ti chapchap rih hna ma cu phaisa thluachuah na ruah lio ahcun pe law na rum lai. Sitfei tu law na rum lai kan vun in ti hna cun na ruah ciami le kan chimmi ai tong tuk te. Pek kha thluachuah um lonak kong ka chim duhmi si lo i na ruahmi a hmaan lonak kong ah ka vun pial tak bia si. Pathian minung hna thluachuah hi zeitindah na tah? Thluachuah in na ruahmi paoh kha dawk na tummi si lai cu. Thla na cam hnawh cemmi kha dawk thluachuah na ruahmi kha si lai cu. A zeite sat hi dah thluachuah na ruah saupi tiang nun khi maw? Saupi tiang nun i thih lai te lawng i pianthar i nun hnu i pianthar hnu zeihmanh tuah lo khi maw thluachuah? Saupi nun thluachuah a si lo. khattelei cun Pathian ṭhatnak a si ve ko bu ah Bible nih mi thluachuak a timi cu mi zeidah an si tiah cun amah biatak a comi le amah a theimi tu hi an si. Johan dal 20 relnak 29 na zoh siah cun Jesuh cu lamkaltu sinah voi tampi ai langh i cu ai langh lio ah cun Thomas a rak um cel ngel lo. Zultu Thomas um lo caah Thomas nih a timi cu a hawile pawl nih Jesuh a tho ṭhan tiah an chimh tikah a zum lo. Ai fimter tuk kan ti lai cu. A zapei i a hmape hi ka kut bak i ka tongh lo le a hnak an chunhnak a hmape ka tongh lo ahcun ka zum lai lo ve ti. Jesuh caah zeitluk in dah a fah lai tiah na ruat maw? Jesuh caah a fah taktak. Peter sin ai lang, Mary sin ai lang, lamkaltu tampi sinah voi tampi ai lang bu ah khan a zum ṭhiamṭhiam lo. Zeitluk in dah Jesuh caah a fah lai? Zumh lo hi a fak taktak. Atu ah hin keimah hi zeihmanh a si lomi ka si. Keimah zei a si lomi hmanh nih ka celh lai lomi cu mi hrokhrol ka ti law ka hrokhrol ko bu ah khan ka celh bak lai lo. Nangmah zong keimah nak cun na ding deuh ko nain mi hrokhrol in ti ve ning law na celh ve ṭhiamṭhiam lai. Zum lo cu a fak taktak mi si. Thihnak le thlan a tei bakmi Jesuh voi tam tuk ai langh cang hnuah Thomas nih a zum ṭhiamṭhiam lo. A pei ka tongh lo ahcun ee ti. Jesuh cu velngeitu Pathian si caah lungsau tein ai langh ṭhan i Thomas atu tiang na ka zum hlei lo ti. Prophet pawl nih voi tampi ka thawh ṭhan lai nak an chim ko ṭung. Cu hnu zongah cun vanmi sin zongah ka langh ṭung, Mary sin zongah ka langh ṭung, zultu tampi sin na zongah ka langh ṭung, na ka zum ṭhiamṭhiam lo ti, tiah ti. Ka pei hi tawng a ti a pei a tawngter. Ka hnak an ka chunhnak tawng ti a hnak a tawng i Thomas nih Bawipa atu cu ka mit nih kan hmuh i ka kut in kan tongh i kan zumh cang ee tiah ti. Jesuh ai lawm ma? Lawm hlah. Thomas na za kai lawm a ti hrimhrim lo. A timi cu Thomas nang thamtham cu na mit nih na ka hmuh, na kut nih na ka tongh, na kut in na ka tongh caah na ka zumh. Keimah tawng ṭung loin, keimah hmu ṭung loin theihnak in Jesuh cu thlan in a tho tiah a theitu hna hi zeitluk in dah mithluachuak le mi vanṭha an si ee ti. Pathian minung hna Jesuh hi ka caah thihnak le thlan a ka teipiaktu Bawipa a si. Amah zong nih thihnak le thlan a tei bantuk kei zong ka thih ve tikah thlan teitu ka si ti na fian bak a si siah cun Bible nih mithluachuak ti an timi nu le mipa na si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Matthai dal 16 relnak 16 le 17 na rel a si siah cun Jesuh le zultu hi thawngṭha an chim mi an umkalnak ah an baat caan maw si maw hmunkhat te i an um caan zong a hauh ve caah hmunkhat te ah hin anmah te lawng an vai i thlei tawn i khua an sa tawn. Voikhat cu Jesuh nih anmah te lawng an um hna nak ah bia a hal hna i Mi nih aho a si tiah dah an ka ti tiah a hal hna i mi nih an in ti mi cu a cheu nih John an in ti, a cheu nih Jeremiah an in ti, a cheu nih Biakam Hlun nih prophet pakhat khat si tiah an in ti tiah an ti. Aw a si ahcun mipi nih a phun phun in an ka hmuhmi hi va si ko seh, nannih nih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna i Peter kha lak tiah dir i a timi cu nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si tiah a ti. Jesuh cu ai lawm tuk i ka sining vialte na ka hngalh caah nangmah hi mithluachuak pa na si i ka sining na hngalh khawhnak hi na nu hrinnak zong in si lo na pa hrinnak zong in si lo i van i ummi ka pa nih hi keimah kong hi thlarau in an hngalhtermi na si caah nangmah hi mithluachuak na si ee tiah a ti. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Mithluachuak cu mipiangthar hi kan si. Na pianthar paohpaoh a si siah cun hawi na bangh lo zongah chuahchan ngei bakmi na si. Na pianthar paohpaoh a si siah cun Ca zei vawlei ah tahfung ah na tlin lo hmanh ah chuahchan a ngei bakmi na si. Na pianthar i chuahchan a ngeimi na si siah cun a phi a hmaanmi cu khatalei in piangthar lo paoh cu chuahchan ngei lo lawngte kan si ti hi a phi a si. Pathian minung hna, Bible nih mi thluachuak a timi hna cu Pathian dawtnak a theimi hi an si. Kan bia hmang cang u sih ti ka duhmi cu nannih cu nan dihlak tein nan innchungkhar khar tein nan piangthar dih i mi thluachuakmi nan si ti hi hmang cang u sih la ṭha taktak. Anih chung cu Pathian nih thluachuah pek tuk hna, an lahkhah ṭha tinak nakin an nupa farual biakinn ah an i zul zungzal i an nupa farual an piangthar i Bawipa thluachuah an co taktak ti biafang hi chim pah han u. Nan chim lonak a ruang hi pianthar hi dawkaw thluachuah sin nan hngalh lo caah chawlava ṭhiamṭhiam in Pathian dawtnak nan tahnak a si cu. A tah kan i palh ca pei kan lahkhah a tlawm fate kan zainak kha a si cu. Kan khuasak tlawmpal te a tet deuh i kan zainak kha thluachuah le Bawipa dawtnak hi phaisa lawnglawng kan tah caah a si. Cu na tahnak cu Gentile mi hna nih an kawl cemmi chawlava in Bawipa dawtnak kan tahmi hi kan i palh taktakmi a si. Bible nih mi thluachuak a timi cu chawlava fimnak, damnak, chansaunak nakin khamhnak a comi hi mi thluachuak tiah Cathiang nih a timi cu an si.